Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó bái? Alhamdulillah. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, gom así. Tuñí ken asó? Alhamdulillah, añáre Allah bála raikké. Toh, aijja asé, añí kissú tuáñttu asé hotá fusár goittó sair, hotá fusár gorí fari, mane nizor decór babote. Ji, incállah, fusár lo na. Toh, báiyain ókkol, añár dáwottu zebábe niki boiçá asé, ebábe wattu asé, kessú asé, añárar adoror Arkanot de asé, nizor decót de asé, ekkán bála hotá bare fusár goijjum. Toh aijja añíyo íbar hotáre muillo diyóre fúni zaiyum, onoré asé íbar hotáre de añár sualore asé muillo diyóre beggúne fúni zaiba. Sai tóile cúru gorí sai. Ze añárar decór babote endilla ocántit añára hár ekzon manúic otóba honó uggúa manúic zuitot honó hén nái, beggún bezuitot. Toh añára keén goillé zuitot foriyum, ar keén goillé asé añára azadire lof faiyum, ar hondilla goillé asé añárar maa boinainor izzotoré basai fariyum, ar hondilla goillé asé endilla Mok kaferottú asé, añára asé, mani, añárar zulumire bodola yiánoré loi faijjum. Kessú asé, añí onottú hotá fusár loito sai, toh one asé ki hoó yián ekká sai. Toi cúkuriya mor bái, tuñí ziyán zainte saiyó. Añár matáttu zeddúr asé, héddúr añí tuáñre diyum mocuwara. Ji, ji. Toi héçe zodi golti óile tuñí añáre yián hoi faribá. Ji. Añárattu foila sobse lombor honnán hoilé, añára Arkanor zominor bútore bout bosór añára Mok Bormar zulum ókkol hái háiyore accílam. Kiyólla Mok Bormar zulum ókkol há foijjé de añárattu duniyar mazé social media no accíl, duniyaye no zane. Ji. Lekin ehón duniyaye zani baade yó añáráre duniyaye modot no gorér, no goríbo. No goríbo. Lekin ekkán añáráttu duniyaye añárár kosúri di no fare fán, añára nizzaton, añára zulúm háiye de yían Mok duniyaye sinní. Ji, ji. Toi yíano duniyaye añárár modot no goríbo de yían añára agelóta zaniyó, añáráre sirif Allaye ekzon óibe modot goríbo de. Ji, ji. Yían añára fottí ekzone zani. Toi ehón añára Ruáingga koumoré mesal dile buzí fare. Tuñí zodi añáttu ekkán zodi hók fodde óile, añí zodi tuáñre hók yían no didde óile, tuáñttu hók yían keéngorí uddár gorá foribó añár? Yían nizottú kucíc gorá foribó. Yáni tuáñttu foila cúrur mazé bisar diya foribó, bisar olaye zodi fáisala gorí no fadde, tuáñttu zeddúr cókti asé, héddúr diyóre añáre attack gorá foribó. Toi baade tuáñr hók tuñí faiba de. Kiyólla tuñí añáre modot be goijjó de. Foroforti añí tuáñre zaiyóre tuáñr sisi ba firai no dir. Yían óilde duniyar loma soledde sisi yían. Toi yíayo añára Ruáingga nojuwan ókkolore hoitó sair añí hotá yían. Añára yó mara sára, moron sára, honó dinolla hók yían no dibo, no faiyum, yían acá gorí honó laf nái. Añí tuáñre mesal di, aijja honó Mogor honó nam gorídde no. Mogor ziba, Mogor zimmadar asé, tar nam honó no loir añí. Ete foila cúrur mazé bóle 20 zon manúic loiyóre ham yíanoré cúru goijjé. Cúru goijjé de. 20 zon maincór bútore etar nizor mukó hoiyé de hotá yían. Yían honó añí hoidde no. 20 zon manúic loiyóre te ham yían cúru goijjé, uggúa be átiyar accíl de tattú. Uggúa átiyar ibá loiyóre te aijja hoódde fura Arkanoré añí kobza goijjúm. Añí kemota. Añí fura Arkan, Mondu Bujdong, ehón te hoódde añí kobza goijjí. Añí sorkar. Toi mor bái ain, añára neillí de hontú? Musolmanor feçottú. Imandar, imandaror feçottú aiccí de añára. Musolman hoóde híine moraré no dhora, moribó de yíanoré no dhora. Lekin añára dhorair kiyólla ehón? Añárattú kessú komzur óiye imanor. Toi yíanolla bóli añára zodi fottí ekzone musolmanor feçottú neillí de gairot yían loiyóre zodi añára fottí ekzon nojuwan ókkol Allar nam loiyóre zodi añára Arkanor zobinor mazé giyé de óile añárattú mara no foribó. Beiman zin asé, tarattú iman nái. Etarar muúntu tuñí zodi uggúa zodi thuc gorí diyó, hoilé mattor fura 200, tate 200 beggún táibo. Tuáñttú iman asé de, tuñí muúmikká zaiba de baade, tuñí fissá no zaiba. Kiyá tuáñttú iman asé, tuáñr muúntu eçé 14,000 ailé, tuáñttú íba fiyar addúr laibo tarare. Añára óilam de iman wala. Toi añí fottí ekzonoré yián hoitó sair, zodi añára maron sára, moron sára, añára honodin ella dec yián no faiyum. Ar zedún maa boináin cóhid gorí félaiye, iínor bodola loito saileyó. Noóile tuáñttú zaiyóre Arkanor zominor mazé mara foribó, noóile mora foribó. E diya rasta. Ji, alhamdulillah, one beci cúndor gorí zase mocuwara diyó, beci behétor óiye. Toi añí zase onottú zase arekkán sual fusár goittó sai, ki sual hoilé zase, zibáre niki yar age illa oinno decór añárar musolman zin añárar báiyain ókkol asé, tará yar age sine, hom sine to, ehón kintu cótor mazé 90 zone sine de hílla mikkama. To añí kessú asé íbar hotábattáre fusár goittó sai, mani íbare hondilla goillé íbar mockiloré mani dur gorí fariyum, íbar mockilot ziyán asé híyan de asé uddár goríyoré íbare ódode añárar hañsé, añárar bukor mazé, añárar hátor mazé kengóri loi fariyum, íbar babute kessú hotá fusár goittó sai. To báiyain ókkol, onora zibár hotá fusár gorír, íbar hotá zodi onorattú zodi hóraf lagileyó, to onora to fúni zaiba, mani añárar Abu Ammar Jununir babute. Toi Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi manúic íba. Íballa de alhamdulillah Rohingya koum no, fura duniyar koume íbare gereftar goijjé de yíanolla buli ere, íbare eri dibálla, joldi joldi eri dibálla buli ere, bout dhila demonstration ókkol gorédde dahá zar. Ji. Toi añára yó zetór din íbare eri no de, etór din añára yó kucíc goríyum, kiyólla hoilé añára Rohingyar nojuwan ókkol behar fori tákkilam de, fight gora íba yó eddone cíkaiyé de. Ji, ji, há. Noóile añára aró bout bosór Arkanor zominor mazé zulum hái hái, zulum hái hái ere añára fori táitam. Duniyai no zainto, no sinto. Rohingyar nojuwan ókkol yó zulumottú hoilla gorí neeli aiyé de yían honodinolla cíki no faitto. Toi ehón manúic añárar commander íbare gereftar goijjé, toi ehón añárattú théngor tole miçi nai, arekkán dece, arekkán decor mazé giyé íba, dec yíanor mazé íbare gereftar goijjé. Toi dec yíanor sorkar pablike zodi Allar rahámot loiyóre zodi íbare zodi eri dedde óile, Rohingyar bukor mazé zodi íbare dedde óile abbar, to Rohingyalla arókkana azadir kúcobori hára óibo. Ar zodi íbare eri no dedde óileyo, híbar lantar mazé zin banai giyé, íno alhamdulillah íbattún aró hóraf. Etará honodinolla Arkanor zominore zora borabor eri no dibo. Toi añí yíano hoitó saiyum, zin Bangladecor mazé pablik sorkar asé, tará beci dhákottú táiyore añára zulum ókkol deikké de éçe bútore. Tohón manúiccúare gereftar goijjó bála hotá, gereftar goijjó de yían honó ettór hotá no. Ibá uggúa manúic gereftar óiye, ibár lamor mazé alhamdulillah añárattú házar házar commander ókkol asé, yíanolla no. Lekin Mog Borma ókkole dañtore neelaiyóre háñci farer. Ibá accíl de thaimor mazé dañtore neelaiyóre háñci no faitto tará. Ehón ibá dehón gereftar goijjé, Mog Bormattú de asé dañtore neelaiyóre, dañt daiyóre háñci de taráttu ekkán gorí asani Mogor yían. Aziya Bangladec sorkare zodi añáráre, manúiccúare zodi gereftar no goittó, aziya Mog Borma ókkole yó dañtore neelaiyóre háñci no faitto. Toi yían nosibor faisala óito fare, alhamdulillah, yíattún aró bála notija neeribo. Toi añára yó Allar hañsé dua gorí. Ar sob somoi añára zeddúr fari eddúr Bangladec sorkar pablikor hañsé añára fottí din request ókkol gorí. Ji, alhamdulillah, one beci cúndor ze mocuwara diyo. To one hoiyé de hínot añáttun asé beci hotá asé demak ot loi fari. To onottú asé arekkán hotá fusár goittó sair, ki hotá en hoilé asé, aziya Bangladecor mazé yíattú dui sair dinot de, to Bangladecot de asé alem ulama ókkole de asé héndilla ek solla goríyore asé añára Rohingya perecanire de asé tuli dóriyore, to ítara boro boro banner ókkol banaiyore de asé, ítara rastar mazé asé nirbacon gorír. To héndilla asé añárar Rohingya zin youth asé, zítarattú niki bol cókti asé gaar mazé, Itará yó kintu goróngan dorkar. Tó kintu gorí nofarér, ar kessú gorí bade nogorér. Tó keén goillé mani añárar Rohingya youth, foicca ókkol así, nojuwan ókkol así, ítara mani estúllukot zaiyóre nizor decólla keén goillé ham gorí faribó, yían ekká one tuáñi fusár loito sai, tó yían de asé hoói do na ar. Añárar Rohingyar ziín youth ókkol asé, nojuwan ókkol asé, foila sobse zodi Rohingyar nojuwan ókkolore zodi beggún ettefakot ana foredde óile, añárar bútore ziín elómdar ókkol asé, alem asé, mastor asé, dhaktor asé, injiniyar asé, etara bekkún zodi ettefak ódde óile, zeén niki keñsa luwaye, keñsa luwa dile, oinno luwa ókkol aái zagói dot. Luwa ókkol tane. Luwa ókkol tane. Tó yían yó añárar keñsa luwa óilde añárar ziín elómdar asé, yían. Elómdar. Etara zehón ettefak ói zaiboi, otometik añárar Rohingyar nojuwan ókkol, alhamdulillah, Allar rahámot loiyóre, otometik keñsa luwa dile ek zagar mazé ói zaiboi. Toi dusra lombor, Bangladecór zonogone ehón ziyán añárálla bóliyóre hórtal goijjé, alhamdulillah, beci cúkuriya Bangladecór sorkar, pablik bekkúnore. Tarár cúkuriya añára elóti kiyamot bór adai goittó sailé yó fúrai no faijjum. Etara aijja añárálla bóliyóre demonstration ókkol gorér, bála hotá. Lekin etara honó añárar zobinor mazé zaiyóre rokto no dibó. Etara yían añáráre icára dedde. Tuáñra zo, tuáñrar fisé tuáñra así en hoódde. Tó añára aijjó no buzidde. Noóile añárálla bóli kiyólla taráttu ki háiye, bát no háiyore, faní no háiyore, taráttu dine ibár hó, hó, hó gorór mazé. Tuáñr matái dóre né entire? Musolman hásiyot hísabe, bái hísabe, rokto rokto añárar musolman hísabe ador muhábbot asé. Yíanolla bóli etara dina din bór rastar mazé neiliyóre hó hó gorédde, etarar icára óilde tuáñra Rohingyar nojuwan ókkol bói no táikko, tuáñrar zobinor mazé tuáñra zaiyóre, tuáñra mari faro, dóri faro, tuáñrar zobinore tuáñra kobza goró, tuáñrar fisé tuáñra así, tuáñrare icára yían dedde. Tará honó Arkanor zobinor mazé zaiyóre tuáñrar agottú rokto dibo de híyan no, lekin tuáñrar fisóttu ekkán tará bol dedde yíano tuáñttú cúkuriya gorá foribó. Toi mor buzonor mazé eddúr boi buzí faijjón de. Ji, alhamdulillah, one beci cúndor ze mocuwara diyó. Toi báiyain ókkol, onoráttu keén laiggé? Toi beggúne asé hoóiba, aziya uggúa asé, báiyottú asé, kessú hotá fusár goillám. Toi fusár goijjé de híin ammá de on báiye hondilla gorí mani bála lagók, ar de asé onorár monor mazé hoctho óile hoctho loi no loiba, toi bála gorí loi loiba. Kiyólla en hoilé asé, añára ekkán mani yián gorídde, añára yó ar zonore cíkaiyum, añára yó cíkiyum. Kiyá nizor decór babote. Te tolla gorí honikka golti loi no dóri asé, báiyain ókkol beggúne asé fúniba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.